time ngayon guys sa Dancing Rain sa Rizal Park guys. Yun o. Dancing Rain guys. Ganda guys. Lunita Park guys o. Tayo guys. Punta tayo dyan mamaya guys. Kalabaw, laki na kalabaw guys oh, sa Rizal Park oh. Yan guys oh. Kalabaw guys sa Rizal Park. Here oh. Dito tayo guys sa Rizal Park. Yan. Sa kabila guys yung Lunita Park. Yan oh. Tayo ngayon guys tayo dito guys ng grandstand. Ito yung grandstand guys oh. Yan. Kalawak na guys. Grandstand Lunita Park. Yan o. Yan Lunita Park. Sa kapila guys o. Dito tayo na guys sa may grandstand guys. Yan o. Kalawak ng grandstand guys o sa Rizal Park. Yan. Dito tayo guys sa grandstand. Yan. Napakalawak guys o. Sa Lunita Park sa kabila guys. Yun naman guys yung Ocean Park sa likod lang ng guys Grandstand Beach. Yan Ocean Park na yun doon guys. Lorenzo de Manila guys. Yan o Lorenzo de Manila. Yan po si Lorenzo guys o. Yan dito sa Rizal Park guys. Ito po ang statue niya guys. Grandstand. Makalawak guys oh. Grandstand dun sa kabila Ocean Park sa likod ng grandstand yun. Yan, masarap mamasyal dun guys. Lunita Park guys sa kabila. Kami tayo dun guys. Yan, punta ron guys Lunita Park. Ganda ng view dito guys oh. Sabi kalabaw ito. Kalabaw. Pinahan guys, kalabaw dito. Sa park. Tawid doon tayo guys sa Lunita Park. May platform. Gatan. Sa Rizal. Tingnan view na Rizal Park guys. Ganda guys oh. Guys, platform. Punta tayo guys sa Lunita Park sa kabila. Kaya nga sakyan guys. Ayun yan. Lunita Park. Tara guys, dito na tayo ngayon guys sa Lunita Park guys. So, tayo dun sa kay Staton. Ito si Rizal guys.